au. Ah, ini masalah gondang. Mano-mano hamu. Lagi hamu tulang. Tu hamu na malo nami, ala na ma tulang nami, na deak, dohot na deak, na pitu, dohot tulang rorobot nami, Pandiangan, baen ma gondang panamunahon i. Tamu-tamu hita, tulangta. Songon i ma nang di hamu hulahula ni marga Silalahi, horas sahat di sator i, lean ma bo eme na mardudu boras piring. Unang pola ilean dope boras piring. Hamu boru jala hamu, eme na hulahulanta, eme na mardudu dokter bobi. Mauliate ma di hamu amangboru nami marga Silalahi. Nunga tung mansai las roha nami, marolopolop nang tondi nami di bagasan tingki on, di na ro gokhonmuna dohot joujoumuna tu hami, i ma di partua ni namborunami di bagasan tingki on. Amangboru, adong nangkiningan hunti-hunti ni angka inanta, ima songon eme na marlundu. Anggiat maminta Amanta Debata di hamuna saluhutna, pinompar ni namborunami on, songon i nang di hamuna sudena silae sabungan, marlundu ma angka panggabean dohot parhorasan di hamuna. Songon i ma nang boras pir na binoan ni angka inanta di bagasan tingki on. Asa dohonon ni situatua ma dohononnami, asa pir ma i mangkohi, bahulbahul ma pasalongan, pir ma angka tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Songon i ma sian hami, ima pinompar ni si Raja Naiambaton, tarlumobi di raja i marga Nadeak, songon eme na marlundu dohot boras pir na pinasahatnami di bagasan tingki on. On pe angka amangboru, asa hupasahat hami jo tu tulangnami pasahathon na taboan ima hunti-hunti ni angka inanta di hamuna tulangnami marga Pandiangan. Pandiangan, hupasahat hami ma tu hamu tulang. Jadi songon i ma tutu di hamu amangborunami. Olo tulang. Mangkatai ma hita di bagasan partingkian on, ima di parsaurmatuaon ni ibotonami. Molo na marujung ngolu on, bapakku ma nampuna sabere, ahu ma tubu ni tulang nai. Jadi di siala ni di haroronami, di partuturonami di partingkian on songon dohot angka marga Nadeak nangkaning, molo pe tung songon i na boi tupa diboan hami manang diboan angka inanta songon eme na olo marlundu, asa songon ni angka na matua, asa marlundu ma tong panggabean parhorasan di hamu dan tinading ni ibotonami on. Songon i ma nang boras pir, asa pir ma pongki, bahulbahul ma tong pansalongan, pir ma tondi di hamu saluhutna, lujuluju ma nang dalan ni angka pangomoan. Molo angka hata ni Serpang annon pe muse na uli ni. Songon i ma nang boras pir dohot eme na olo marlundu sian hami tulang na Pandiangan. Nang pe songon i ma sitontola hita angka anggi. Anggo marga Silalahi sahali mangalusi ma annon ate. Adong do tapatupa songon Serpang. Jadi on, jumolo ma hupasahat hami sibaen saput, baru annon sibaen tutup batang, baru so tapasahat annon angka tu tulangta ate. Songon i ma pinasahat ma tu langkap. Mauliate ma amang natuatua, molo taringot boras pir nunga sada hata ma hita. Jadi songon, tarsongon hata na laho pasahaton nami, so pinasahat ma tu hita na marhahamaranggi manang na martinodohon, tarlumobi ma di abang. Mauliate ma. Di hamuna amangborunami, laenami, ibotonami. Jumolo hudok hami hatanami, asa anggiat antong songon i na mangihut, jumolo na niluan, na nijalahan. Di hamu berenami. Molo pe sada sidompak ubi, dua sidompak gadong. Molo sada pe hamu na dapotan uli, sude hamu dapot angka parsaulian. Bere, toto angka iboto. Tangkas hupaihutihut hami, huboto hami do di dia hamu angka gelleng-nami. Inna rohanami, mardompak ma hita di bagasan tingki on. Molo taringot tangiang parhitean ni pasupasu marhitehon ibotonami, ima inang on naung jumolo tu marhite panitona. Molo songon i pe na boi tapasahat hami sian tulangmu, ima sibaen saput ibotonami. Na so hamu angka bere da. Inna rohangku amparan, asa goari sada tu bereta. Siangkangan. Rohamu. Itu betul. Pusi nomor 2. Oh, saya melihat tu pernah. Nunga dapothon tu laenami, ibotonami par-Siantar. Oh, dapot. Ito. Tu anakna, ho. Bereta, iya, nanti sedikit. Tolong sijolo-joloan ma. Sinaga, Sinaga. Sinaga ma. Dapat ko. Ya, saya melihat tu pernah. Tu. Lae, lae, si. Jinabit. Boi barenta. Tu tubu ni pahompu si Purba. Ro sada. Mewakili tubu ni berengku si Purba. Pahompu, anak dohot boru ma on da. Asa da pahompu da. Masuk. Tu tubu ni si nomor 2, Sinaga. Masuk. Pahompu. Nunga. Nunga ganup pahompu. Sinaga ma dapotan, pegang. Ise dope, adong dope na so. Boru ni motor. Tenang, boy. Anak bapak. Asa anggiat tong songon na nidok ni natuatua, paninta pagabe tu pundar sitadoan. Arinta gabe na marhulahula, ala tongtong hita marsipaolooloan. Ima tutu, tulang. Nunga? Sahat ma tu panutur ni ulaon on. Tu panutur ni ulaon on. Jadi songon i ma dalan ni tangiang nami marhitehon ulos siganjang rambu di hamu iboto nami, bere nami, pahompu nami. Molo pe tung tipis ulos naung huampehon hami, sai patipis angka parsahiton ma i di hamuna pargellengon nami saluhutna. Alai anggiat ma tarima tangiang nami tu Amanta Debata di pinompar ni iboto nami on. Marurat tu ginjang, marbulung, marurat, marbulung tu ginjang, marurat tu toru. Pangidoan nami ma tu Amanta Debata asa anggiat tong tu ari na mangihut boi mariaia daging dohot tondi nami laho pahibahibahon hami angka hulahulana. Molo tingki on angka lae, amangboru, bere, molo songon on ma na boi tapasahat nami, martangiang ma au tu Amanta Debata asa unang be ro angka sisongon on di hita na marhulahula tu joloan ni ari. Tingki on, sahat ma tu hita. Mauliate ma. Jadi do di hamu bere nami, tarlumobi di hamu amangboru nami na marhahamaranggi. Di partingkian on sahat ma tu hami tu tulang ni bere nami on. Jadi molo na boi patupa hami, dos ma hamu sude na dompak pinompar ni, tarlumobi di dongan tubu ni. Siangkangan parjolo. Masuk ma siangkangan parjolo. Pahompu sian Purba. Pahompu sian Sinaga. Sude, terus. Tu ibotongku na ro sian Tiga Dolok. Ina ma tu. Jadi ma boru. Ndang saut ma boru tu saut. Na pinatupa, sahat ma tu hamu amangboru nami. Nunga dipasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Martangiang ma hami tu Debata. Anggiat ma ganjang umurmuna, torop pinomparmuna di ari marsogot. Tarlumobi ala ditinggalhon ni iboto nami on. Jadi songon nidok ni natuatua ma dohonon. Horas ni siampalu ma tu horas ni panampean, horas ma hamu na manjalo, songon i ma hami na mangalean. Ima tutu, tulang. Songon i ma amangboru.